Kra lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel, yettawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. Laslama ay ilemẓiyen d tilemẓiyin, wid akk yesɛan 13, 14 neɣ 15 n sna deg leɛmer-nwen. Wid ur nettwaḥseb ara d arrac tura, lameɛna mazal ur tellam ara d irgazen d tilawin. Tmeẓẓiyem, tesɛam amenni ad tjerrbem ddunit, lameɛna ugin imawlan-nwen ad awen-serrḥen. Anwa d aqcic ur neswi ara ddexxan s tuffra ɣef baba-s? Leḥbab-ik uɣen tabakit n lgaruṭ, truḥem ɣer lexla, tɛerḍem tissit n ddexxan lwaḥid, anida ḥedd ur ken-yeẓri, armi terram-d, alaxaṭer ur tennumem ara ddexxan-nni, yuɣal fell-awen d ssem. Acu trebḥem deg wayagi? Arrac zemren ad rewlen deg uxxam, ad jerrben ddunit cwiya, ma d tiqcicin ur ten-serrḥen ara baba-tsent. Amek ara tjerrbem ddunit kunemti? Anda d taqcict ur neddem ara kra iṣurdiyen seg lǧib n baba-s, tceggeɛ gma-s amecṭuḥ ɣer tḥanut ad d-yaɣ ljurnan, tamelsawt, alaxaṭer tebɣa ad tẓer llebsa ay ttlusun deg temdinin n Lezzayer neɣ Lpari. Taqcict-nni tesɛa amenni am teqcicin akk. Ad zinent iman-nsent, ad lsent tikraf, ddheb d tiǧuhratin, la akked llebsa ifazen. Lameɛna teqqaremt nekkni ur nesɛi ara zzher, imi nezdeɣ dagi deg tmurt anida tiḥdayin ur ttserriḥent ara ad ffɣent akken xeddmen deg tmura n lɣerb. Fell-akent ay sellmeɣ iḍ-agi, alaxaṭer fehmeɣ amenni-nkent. Ula d nekkini mi meẓẓiyeɣ, ttqellibeɣ leḥwayeǧ-agi, iɛjeb-iyi zzhu d ddunit. Lameɛna ufiɣ ur sseṛwan ara ul-iw. Ulamma ṛwiɣ zzhu, lsiɣ llebsa lɛali, mazal ttqellibeɣ kra neɣ kra, ur ssineɣ ara d acu. Ɛni mačči akka i yella lḥal yid-wen iḍ-agi ay ilemẓiyen, tilemẓiyin? Ataya lmital fell-awen tura. Wissen ma tessnem lxilaf yellan gar uferṭeṭṭu ittafgen deg wass d gma-s-nni itteffɣen kan deg yiḍ. Nekkini ɣucceɣ-ten, ttagadeɣ-ten. Llan wid i ten-ittsemman d aferḍas neɣ takekkuct, lmeɛna takekkuct d tin itetten taḍuṭ, lxatima ad tissnem ibeɛɛac-nni ɣef ay hedreɣ. Fiḥel anida tzedɣem deg temdint neɣ deg lexla, ulac win ur neẓri ara aferṭeṭṭu deg wass, la akked gma-s-nni azuran itteffɣen ala deg yiḍ. Win-nni yettafgen deg yiḍ ur yecbiḥ ara, d aberkan, ẓẓayet lɛaḍam-is. Ma d aferṭeṭṭu itteffɣen deg wass yecbeḥ. Llan imellalen, izegzawen, iwraɣen, ula d izeggaɣen. Yak teẓram-ten. Ttemcabin ɣer ijeǧǧigen deg ccbiḥa-nsen, ur ẓẓayet ara am atmaten-nsen itteffɣen ala deg yiḍ. Iferṭeṭṭa ḥemmlen iṭij, d tafat d lḥamu-ines. Ṭilet tura abeɛɛuc-nni icemten, itezzin i lampa anida teqqimem deg yiḍ, ansi d-ikka? Ɛni ur ikcem ara seg ṭṭlam n berra ad iqleb tafat n trisiti neɣ tafat n lmeṣbaḥ? Tafat-agi iceɛlen deg yiḍ d tafat i yexleq bunadem, mačči am yiṭij i yexleq Rebbi. Lameɛna ibeɛɛac-nni ur ḥemmlen ara iṭij, ffren iman-nsen deg wass, ttaggaden tafat n yiṭij. Lameɛna akken ara ffɣen ɣef lmeɣreb, ttqelliben imiren kra n tafat, ad kecmen deg ṭṭaq, ad zzin imiren lmeṣbaḥ-nni armi ɛyan, imiren ad ɣlin ɣer lqaɛa. Tafat-nni i yexleq bunadem tesɛa lxuf fell-asen, ulamma teɛjeb-asen i kra lweqt. Iferṭeṭṭa tteffɣen deg wass, ur ttaggaden ara tafat n yiṭij. Deg tafsut, mi ara d-icerq yiṭij, i d-tteffɣen iferṭeṭṭa ɣer tibḥirin, tebɛen lecɣal-nsen, ttafgen seg yiwen ujeǧǧig ɣer wayeḍ, dɣa ɣef lmeɣreb, mi ara d-yers yiṭij, ad afen amkan anida ara steɛfun deg yiḍ, mi kulci d ṭṭlam. Azekka-nni ad d-kkren, ad qeɛden ifriwen-nsen, iwakken ad ten-ikaw yiṭij, ad bdun diɣen lecɣal-nsen i wass-nni. Ɛni mačči akka? Amzun sliɣ-awen tettaḍsam fell-i imi awen-heddreɣ iḍ-agi ɣef iferṭeṭṭa. Teqqarem, yyah, acu d lmital-agi i aɣ-teḥka iḍ-agi? Ɛni nella nukni am iferṭeṭṭa? Ncallah. Alaxaṭer ur bɣiɣ ara ad tilim am ibeɛɛac-nni yettafgen kan deg yiḍ. Rjut kan ad awen-d-sfehmeɣ. Deg ddunit merra, llan ilemẓiyen d tilemẓiyin ilan am iferṭeṭṭa. Llan wiḍ yettemcabin ɣer atmaten-nsen yettafgen deg yiḍ. Amek akka? Deg mkul tmurt llan wid iḥemmlen tafat n Ṛebbi, ama d ilemẓiyen, ama d imɣaren. Tteddun yid-s di lemɛacra, lmaḥiba-ines tesseḥma ulawen-nsen, tettaččar-iten s lefṛaḥ d zzin, ur nekka ara seg ddunit ccehwat-is. Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ-d igad-agi llan d arraw n tafat, d arraw n wass. Lameɛna llan ilemẓiyen nniḍen, tilemẓiyin diɣen, ur nebɣi ara tafat-agi n Ṛebbi yeṣfan. Nutni ttilin am wid-nni iḥemmlen tafat i yexleq bunadem, alaxaṭer ttaggaden tafat n Ṛebbi. Yettwakteb d ṭṭlam ay ḥemmlen wala tafat, alaxaṭer lecɣel-nsen diri-ten. Igad-agi ttqelliben zzhu, ɣef wayagi ḥemmlen ddunit, leḥwayeǧ yellan deg-s, yettilin am tafat n lmeṣbaḥ neɣ tafat n tacemmaɛt, iserɣayen win yettqerriben ɣur-s. Igad-agi ttqelliben dima llebsa tajdiṭ, lfeṭṭa d ddheb d zzux, lɛeb, ddexxan d tissit n ccrab. Ḥemmlen ḍḍifat d zzhul d lehdur icemten. Am wid-nni yettafgen deg yiḍ itezzin i lmeṣbaḥ, tetten, ceṭṭḥen, zehhun, armi ɛyan. Lameɛna mazal ixuṣṣ-asen lefṛaḥ d lehna n wul, s leɛqel ad ɣlin mebɛid ɣef Ṛebbi. Acḥal tiḥdayin d ilemẓiyen i yessexṣren iman-nsen akkenni, mi ffɣen deg uxxam imawlan-nsen ad ruḥen ɣer temdint, ad zhun, ad ẓren ddunit. Zzhu-nni s leɛqel ad ten-iɣleb, dɣa tteɣlayen deg ubrid n leḥram. Ay ilemẓi ttḥessisen iḍ-agi, ur ssexṣer ara iman-ik mi mazal tmeẓẓiyeḍ, ur ttqellib ara tafat n ddunit ilan d lfani, ur ḥemmel ara ddunit wala leḥwayeǧ ilan deg-s, alaxaṭer zzux d zzhu ur d-kkan ara seg Ṛebbi. Ma neqqar netteddu deg tafat n Ṛebbi, lameɛna nettqellib zzhu n ddunit, nettkiddib, nexdeɛ kan iman-nneɣ. Ɛni iḍ-agi ur teqqareḍ ara iman-ik, ad swexxreɣ iman-iw ɣef ddnub d tafat n ddunit yesɛan deg-s lxuf, ad xtireɣ tafat n Ṛebbi yeṣfan? Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit-agi n ṭṭlam, ad aɣ-d-yawi tafat n Ṛebbi. Yenna-d win yetebɛen ur ileḥḥu ara deg ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. Ma tebɣam ad d-tasem ɣer Sidna Ɛisa s laman, ad awen-yefk tafat-is iwakken ara tfeǧǧeǧem ulawen-nwen s lefṛaḥ iṣfan. Ihi ur ttut ara lemtel uferṭeṭṭu ittafgen deg wass, d gma-s yettqelliben kan tafat n lekdeb yettbanen deg yiḍ. Sidna Ɛisa d tafat iceɛcɛen deg ddunit-a, iwakken imdanen ad walin merra, ddnub ad fehmen, leɛfu ad qeblen, ad ddun s Sidi Ṛebbi-nsen. Qbel tafat-nni tura, ad tceɛceɛ deg ul-ik merra. Ṛṛuḥ n Ssid ad iṣub, ad issufeɣ ddnub, ad ikkes diɣen akk leɛyub. Sidna Ɛisa d tafat inuren ulawen, wid irkul ituben, ɣer Ṛebbi ad t-sɛun. Cciṭan d lecɣel-is ad beɛden fell-asen, ɣef Ssid Ṛebbi ad xedmen. Qbel tafat-nni tura, ad tceɛceɛ deg ul-ik merra. Ṛṛuḥ n Ssid ad iṣub, ad issufeɣ ddnub, ad ikkes diɣen akk leɛyub. Yak tessnem acu d aferṭeṭṭu qbel ara d-yuɣal d lxelq yesɛan ifriwen? Illa d abeɛɛuc isemlḥucen ɣef tɛebbuḍt-is, abeɛɛuc itetten ṛṛbiɛa. Lameɛna deg lweqt-is ad iɣum iman-is deg tiqcert ara yeẓḍu netta s iman-is, ad iɛelleq iman-is imiren i kra n cchur deg ṭṭejra neɣ ɣef ṛṛbiɛa, dɣa mi ara d-yaweḍ tafsut, ad iffeɣ seg tiqcert-nni ṣṣifa nniḍen, ittuɣal d lxelq ajdid, d aferṭeṭṭu. Tura mačči d abeɛɛuc. Zik mi illa d abeɛɛuc, ismelḥuc ɣef lqaɛa, tura mi illa d aferṭeṭṭu, ittafeg deg lehwa igenni, nnig lqaɛa-nni i t-ismesxen zik. Deg wayagi, illa lmital nniḍen fell-aɣ, lmital deg wayen ixeddem Ṛebbi i win ibɣan ad ixtir tikli deg tafat-is iṣfan. Awal Ṛebbi issefhem-aɣ-d ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ, fiḥel ma d ilemẓi neɣ d tilemẓit, argaz neɣ tameṭṭut. Ma yella yiwen ittkel ɣef Lmasiḥ ad t-isellek seg ddnub, ittuɣal d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ttɛeddayent, ittuɣal d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ ttuɣalent akk d tijdidin. Seg wasmi iqbel Sidna Ɛisa yemmut ad t-ifdu seg ufus n Cciṭan, bunadem-nni ad ilal abrid nniḍen, ad yuɣal d lxelq ajdid deg Ṛebbi. Am ubeɛɛuc-nni, ad yeǧǧ tikli-nni deg waluḍ, ad yali nnig leḥwayeǧ n ddunit, ad yelḥu tikli tajdiṭ deg ubrid n Ṛebbi, tikli ṣfan. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d ma nebɣa ad nuɣal d lxuluq ijdiden deg Lmasiḥ, ad neǧǧ lɣuc, urrif, tiḥila, rregmat, lakked imeslayen icemten. Iqqar-aɣ-d ur teskiddibet ara wa i wa, imi tekksem seg iman-nwen bunadem aqdim d lecɣel-is, telsam bunadem ajdid, tettɛawadem iman-nwen deg tmusni ɣer ṣṣifa umeslak-nwen. Aferṭeṭṭu ittuɣalen d lxelq ajdid, ad yaf kulci yuɣal d ajdid fell-as sya ɣer zdat. Akken i s win itteklen ɣef Sidna Ɛisa, win ittuɣalen d amasiḥi s wul. Awal Ṛebbi iqqar-as, els Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dɣa leḥwayeǧ akk ad d-uɣalent d tijdidin. Ad iḥemmel iɛdawen-is, ad ihḍer tidet, ad ixdem lxir wala ccer s ifassen-is, imi tudert-nni i yedder tura, idder s laman deg Lmasiḥ, mačči d netta i yeddren, d Lmasiḥ i yeddren deg-s. Daymi i aɣ-d-iqqar awal Ṛebbi, ɣef wayagi i ilaq ad nekkes seg iman-nneɣ lecɣel n ṭṭlam, ad nbegges leṣlaḥ n tafat, ad nelḥu s tikli ilaqen amzun deg wass, mačči deg zzhu d ssekran, mačči di ccehwat n lefsad, mačči deg umeččečču d tismin. Ihi, ay ilemẓiyen d tilemẓiyin, ttqellibet leḥwayeǧ ilan yusawen, ɛlaxaṭer anida ara yili ugerruj-nwen, din ara yili wul-nwen. Iḍ-agi, d iḍ amezwaru mi nnuba lexbar n lxir ila ɣef 11:15 deg Fransa, mačči d 10:15 am ddurt iɛeddan. Deg tmurt, wissen ma tbeddlem ssaɛa neɣ mazal. Azekka tameddit, ḥessiset i nnuba nniḍen s taqbaylit ɣef lweqt-agi. Dɣa ddurt i d-iteddun, ass n lǧemɛa, nnuba lexbar n lxir ad tili ɣef 11:15 deg Fransa, deg tmurt n Leqbayel ad tili ɣef 9:15, ma ur tbeddlem ara mazal ssaɛa, neɣ ɣef 10:15 ma tbeddlem-tt. Ad ilin wid ibɣan ad aɣ-ketben. Ataya ihi lɛelwan-nneɣ. Nnuba lexbar n lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nesɛa yiwet tektabt yesɛan isem-agi s tefransist, Suis-moi. Tebɛet-iyi. Tella diɣen s taɛrabt. Taktabt-agi tessefhem-aɣ-d deg wacu nezmer ad netbeɛ Lmasiḥ, amek ara nɛaned ɣer lecɣel-is, Suis-moi. Ihi d ayen i wass-agi. Nnuba-agi tettaweḍ ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1466 kilohertz. Azul, ar ddurt i d-iteddun.